Öksürük için İbn Sina'nın yüzyıllar önce kullandığı kadim bir yöntem. Özellikle balgamlı öksürük geceleri bebek ve çocuklarda zorlayıcı olabiliyor. Kadim tıpta İbn Sina ak yünlük sakızı ve doğal yünden faydalanmıştır. Biz de İbn Sina'nın bu yöntemlerinden esinlenerek medikal koyun yünü yastığımızı geliştirdik. Gelin biz de üretimde farklarımızı, ürünün faydalarını ve nasıl kullanacağınızı anlatalım. Yeni Zelanda'nın temiz doğasında yetişen merinos koyun yünü kullanıyoruz. Yünleri termal sularda yıkayıp doğal yöntemlerle arındırıyoruz. Ardından yünün en kıymetli bileşeni olan saf lanolini tekrar kazandırıyoruz. Dış yüzeyde %100 pamuklu kumaş tercih ediyoruz. Ürünler Capitone makinesinde hazırlanıyor. Öksürük, ishal, gaz sancısı ve ağrılarda rahatlık veren ürünümüz huzurlu bir uyku sağlıyor. Peki ürünümüzü nasıl kullanabilirsiniz? Tavanızın zarar görmemesi için pişirme kağıdını bir tavaya serin. Bir çorba kaşığı ak yünlük sakızını tavanın üzerine koyun. Bizden aldığınız medikal yastığı üzerine getirin ve ak yünlük sakızı kararana kadar tütsüleyin. Daha sonra çocuğunuzun göğsüne koyup 1 saat boyunca bununla uyutabilirsiniz. Ürünlerimizi web sitemizden veya pazar yerlerinden sipariş verebilirsiniz.